Mana ibu-ibu? Katanya pada ngerujak. Ya udah habis rujak kayak. Masih no. Mana? Mangganya. Nah iya, kemarin ngerujak, sekarang ngerujak lagi. Ini udah pada makan? Tadi udah. Iya. Tinggalan. Ntar malam lagi, ntar malam. Ntar malam makan apa? Iya, ada masak ya tiap hari, jangan ada yang masak dah. Iya jangan ya. Apa yang Ntar malam kira ada bola ini. Ntar malam bola. Tancep ya. Malam ini kita karaokean. Ngerujak apa ya, kerupuk? Nah, begitu kita mah. Ya apa aja ya. Nggak ada yang nyamain rujak kita mah. Ini timun. Malam kita karaokean ya? Timun putih dondong apa apa? Bangkoang. Oh, bangkoang. Meninggal bunuh diri. Oh, itu. Bu, Mbak Meni udah lama nih kagak pernah dagang ini, berapa hari nggak buka. Iya, saya libur. Halo guys. Ngabisin dulu ya? Iya. Kemarin kan habis ini. Oh, ngabisin duit dulu kayaknya ya. Sekarang kita ngumpulin duit lagi. Iya benar, buat jalan-jalan lagi. Dia healing ke Banten. Muslimin boleh. Guys, jangan bosan-bosan lihat kita ya di sini semuanya ya. Oh, iya. Jangan bosan-bosan. Jangan. Jangan lupa like, Jangan lupa komen, makan dan dulu. Iya. Dipencet loncengnya. Iya. Tuh. Di sini emang agak jauh dari tapi ini emang rujak kagak makan. Kadang ntar malam sih pada kerokean ini. Makan tahu Bang Yong. Ini makan dulu. Tadi lagi makan nggak dianuin sih. Iya. Ada pisaunya. Nih. Tuh. Awas ya, siapa itu namanya Parah, diam. Tuh teman-teman di sini mah lagi pada ngerujak ibu-ibu tuh, selalu ramai terus di tempat saya. Cari nama dulu gua. Ibu-ibu, kalau ibu-ibu lain main kemari boleh. Kalau ibu-ibu yang lain pada ngerujak kemari boleh. Boleh lah. Iya. Boleh. Boleh ya, boleh. Iya tuh, boleh silakan. Yang mau ngerujak kemari boleh. Jangan lupa bawa rujakannya. Iya, benar-benar ya. Jangan lupa bawa rujakan, nanti tambahin di sini. Tuh, di sini juga rame. Pada mau kemana? Mau nyukurin dia. Lah bukan, gua kira futsal kali. Udah kelar main bola. Main bola. Antar rujak mah. Oh, boleh dong. Boleh dong ngerujak. Tuh, ambilnya sono, nggak apa-apa. Jangan lupa like and subscribe Iyong Family. Yoi, terima kasih. Ini yang sering ngau bedug nih, ini orangan di pada nih. Saya. Tuh orang-orang atau yang ngau bedug ini. Oh, ini ada yang mati kembang. Inilah keseruan di tempat saya, tuh ibu-ibu pada ngerujak. Banyak anak-anak pada ngumpul. Tuh silahkan yang mau ngerujak bareng boleh kemari. Jangan lupa bawa rujakannya katanya. Rujak bareng sama ibu-ibu di kampung saya ya. Orang baik-baik tuh. Kalau diketuk kan jadi mahal. Ya, lagi sabar. Nah, ini mah bukan buat kamu, bukan aja buat aku aja. Iya. Yang jalan tuh gak apa-apa. Ngapa-ngapa iya. Lah, gua besok ke Milan nanti. Ayo Lis, sini belakang. Ya. Udah begitu aja teman-teman ya. Tuh kita udah nganuin ibu-ibu pada ngerujak ini. Tuh karena udah asar tuh kita udahin aja ya videonya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Dulu dadah. Dah.